guys, namaskar, bonjour, sasyakal, bonjour à tous. Umid hai aap log acche honge, j'espère que vous allez tous bien. To guys, aaj ka jo hamara topic hai wo environment ke upar hai. Jaisa ki aap dekh rahe hain ki har saal temperature badh raha hai. Planet har saal garam zyada se zyada garam ho raha hai. तो आज जैसे कि पिछले टाइम पे आप सुनने को मिलता था कि अक्सर इंडिया में लोग सुनने को पाए जाते थे कि ओहो हो कितनी गर्मी है, उम्मीद है कि छुट्टियां लेकर शिमला चला जाऊं या यूरोप चला जाऊं. लेकिन गाइस आज यूरोप में भी टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, हर साल पहले के मुकाबले में ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ रहा है. आज 40 क्रॉस कर जाता है, जो कि आज से कुछ साल पहले इमेजिन भी नहीं किया जा सकता था. तो मुझे आज भी याद है, जब मैं फ्रांस में आया था तो मैं छोटा था, लेकिन मुझे पता है कि गर्मियों के मौसम में हमें कुछ ज़्यादा पंखे की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, गर्मियां आराम से गुजर जाया करती थी. और जो लोग पंखा यूज़ करते थे अक्सर वो ओल्ड पर्सन होते थे. तो लेकिन आज आप देखेंगे कि गर्मियों के मौसम में पंखों की जो रेट है वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि हर साल जो पंखों की डिमांड है वो पिछले साल के मुकाबले में बढ़ जाती है. तो जैसे ज़्यादा से ज़्यादा घरों में एसी लग रहे हैं फ्रांस में, इंडिया की तरह ही. तो यूरोप में आज बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो अपना फोकस एनवायरनमेंट के ऊपर रखती हैं. जैसे फ्रांस में फ्रेंच गवर्नमेंट जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा एफोर्ड कर रही है ताकि एनवायरनमेंट ज़्यादा से ज़्यादा कम से कम पॉल्यूट हो. जैसे कि डीजल की गाड़ियों को बंद किया जाता है, उनकी जगह पे इलेक्ट्रॉनिक गाड़ी लाई जा रही हैं. फ्रेंच गवर्नमेंट एड दे रही है, अगर एक फ्रेंच सिटीजन ने कोई इलेक्ट्रॉनिक गाड़ी खरीदनी है तो उसको बहुत सारी एड्स मिल रही हैं, जो कि एक अच्छी बात है. दिन पर दिन फ्रेंच गवर्नमेंट एक नई से नई स्कीम लेके आ रही है. और प्राइवेट कंपनियों में भी बहुत सारे एफर्ट्स किए जा रहे हैं, जैसे कि कचरे के डिब्बों को फिल्टर किया जा रहा है, जहाँ कंपनीज अपने एम्प्लॉइज़ को बहुत सारा एड्स दे रही है. ट्रांसपोर्ट सिस्टम को, अगर आप ट्रांसपोर्ट सिस्टम के थ्रू आते हैं तो कभी कभी 100%, कभी कभी 80% रिफंड किया जाता है कंपनी की तरफ से. जहाँ कंपनी एक अपने एम्प्लॉयज़ को एड देती है अगर बाइसाइकिल खरीदना है, जहाँ कुछ और छोटे छोटे इलेक्ट्रॉनिक जो गैजेट चल रहे हैं आजकल, और एसोसिएशन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा भी बहुत सारे काम हो रहे हैं. इंडिया में भी मुझे ज़्यादा तो नहीं पता, लेकिन मुझे जहाँ तक पता है कि इंडिया में भी पानी को कैसे बचाएं, पेड़ कैसे ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएं, एक्स्ट्रा फ्रेंच इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा किए जा रहे हैं. अगर आपको इनके अलावा और कुछ योजनाओं के बारे में पता जो इंडिया में हो रही हैं, तो हमें प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा. तो गाइस ये तो हो गया सरकारों का काम, ऑर्गेनाइजेशन का काम, जहाँ एसोसिएशन का काम. लेकिन हमारा क्या काम है, हमारा क्या फर्ज है, क्या आपकी और हमारी कोई ड्यूटी नहीं? फ्रेंच में एक स्लोगन है जो काफ़ी फेमस है, जे दे दुआ मे जे ओसी दे दुआ. इसका क्या मतलब है हिंदी में, क्या मतलब है, मैं आपको खुद ही ट्रांसलेट कर इसका मतलब ढूंढने को देता हूँ. जिनको पता चल गया प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखिएगा. मैं फिर रिपीट करता हूँ, जे दे दुआ मे जे ओसी दे दुआ. तो गाइस आज ज़्यादा समय हम वेस्ट नहीं करेंगे, तो आज हम मिलेंगे एक फ्रेंच सिटीजन से जो हमें बहुत कुछ बता के जाएगी, जो अपनी डेली लाइफ में क्या करती है एनवायरनमेंट के बारे में, ताकि प्लैनेट ज़्यादा से ज़्यादा सुरक्षित और कम पोल्यूट हो. तो ज़्यादा समय ना वेस्ट करते हुए हम मिलते हैं हमारे फ्रेंच गेस्ट से. तो हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं थोड़ी देर में. ओके, बाय बाय. तो गाइस आज हमारे साथ है फ्लोरेंस वीवीएस. बोंजूर फ्लोरेंस. बोंजूर केविन. कमेंट वास्तु? सा वा ट्रेस बिएन एट तोआ? Ben écoute, je vais très bien aussi, je te remercie. Donc sache que je suis très heureux de t'accueillir sur notre chaîne. Et je te remercie pour venir et partager ton expérience. J'espère que ton témoignage aidera certaines personnes à réfléchir. Ben écoute, merci à toi pour l'invitation. Je suis ravie de te voir et je suis honorée de pouvoir venir discuter de ce sujet aujourd'hui.
Bah écoute, justement, je comprends tes émotions et justement, tu vas nous en parler de tout ça. Et avant de se lancer avec, dans le sujet, est-ce que tu veux bien nous dire quelques mots sur toi, s'il te plaît? Oui, bien sûr. Donc, je suis Florence Viviès, je suis ingénieure d'affaires dans une grande société à Lyon. Mm-hmm. Et je suis également directrice d'une association, dont Vivre Ensemble, qui a pour but d'éduquer en fait les gens aux problématiques environnementales, de les sensibiliser aux problématiques environnementales. D'accord, donc merci pour la présentation, petite mais efficace. Merci Gabriel. Alors, parle-nous-en un petit peu plus dans les détails de cette association Vivre Ensemble. D'ailleurs, je trouve que c'est un très joli nom et qui veut dire beaucoup de choses. Mais en fait, c'est une association qui a pour objectif, comme je le disais, d'éduquer les gens sur quels gestes à adopter pour protéger la planète. Mm-hmm. Donc on fait plein d'événements et notamment, par exemple, on organise des sessions pour aller ramasser les déchets dans les rues de Lyon. D'accord. Donc c'est intéressant. Merci beaucoup, Kevin. Après, bon, on fait d'autres événements. Par exemple, on fait des repas de convivialité. Mm-hmm. Donc, l'objectif, c'est chaque personne qui participe vienne avec un plat qu'elle a préparé, mm-hmm. Pour le partager avec tout le monde. Mm-hmm. Et lors de ces moments-là, on sensibilise les participants au gaspillage alimentaire. D'accord, bah écoute, c'est une très bonne idée. Mais écoute, c'est là l'objectif aujourd'hui, c'est clairement de sensibiliser les gens sur plein de problématiques, le gaspillage, les déchets, mais aussi par exemple sur le jardinage. Oui. On accompagne notamment lors de la saison du printemps les gens qui souhaitent faire un jardin à leur domicile ou planter un arbre, on les aide à réaliser ces actions-là. D'accord, eux aussi. Donc en fait, vous avez, si je comprends bien, vous avez une équipe qui est dédiée au secteur du jardinage. Oui, tout à fait. D'accord. On a notamment une équipe pour le jardinage. D'accord, donc cette équipe, elle est formée sur comment on fait les jardins, par exemple. Oui, c'est bien ça. D'accord, écoute, c'est très bien tout ça. Eh bien, je te félicite. Bravo. Merci, Kevin. Merci. Et puis, je me suis dit, en fait, tout ça, ça reste quand même un travail d'équipe. Oui, tout à fait. Aujourd'hui, la question que je me pose, et que je pense que tout le monde se pose, en tant que personne, en tant que citoyenne française, en tant que Florence Viviès, que fais-tu pour préserver la planète? Alors, tout d'abord, aujourd'hui, effectivement, je suis citoyenne française, mais je me considère aussi citoyenne de la planète. Mm-hmm. Que l'on soit indien, français, peu importe, on habite tous sur la même planète. Donc, on est tous concernés par ces sujets-là. En tout cas, je te coupe, mais c'est très bien dit, hein, citoyenne de la planète. C'est très bien. Ah oui, c'est une notion très importante. Mm-hmm. Et donc, effectivement, pour revenir à ta question, à titre personnel, mm-hmm. aujourd'hui, j'ai plusieurs actes que je fais quotidiennement pour protéger la planète. D'accord. Donc, est-ce que, par exemple, tu peux nous en dire un peu plus dans les détails, quels sont les gestes, par exemple, que tu pratiques en grosso modo, par exemple, dans la journée? Oui, bien sûr. Alors tout d'abord, tous les matins, je me lève. Une fois que je me suis levée, je vais me brosser les dents. Mm-hmm. Et pendant que je me brosse les dents, je ne laisse pas le robinet couler. Beaucoup le font, je pense. Oui, tout à fait. Mm. Oui, puis l'eau est aujourd'hui une problématique importante. C'est comme aujourd'hui, même si j'ai une baignoire chez moi, je favorise les douches. Donc mm-hmm. je me douche, des douches rapides. D'accord. Alors que je connais certaines personnes qui ont tendance à remplir leur baignoire comme une piscine. Ouais, c'est souvent les femmes, non? Oh, Kevin, pas de préjugés. Ouais, j'ai rien dit. Oups, je dis rien. Bon, sinon, c'est intéressant ce que tu fais. Et puis, est-ce que, à part ça, tu fais
d'autres actions Oui, bien sûr. Oui. Ben, toujours le matin, donc une fois que j'ai brossé mes dents, je me suis douchée, je me maquille, mais je me maquille peu. Ouais. Et je me maquille effectivement aujourd'hui avec ben, des produits bio et zéro déchet, c'est-à-dire sans emballage. D'accord. Ok, je comprends. Ben, écoute, moi déjà, premièrement, j'ai envie de dire, tu n'as pas besoin de te maquiller. Oh. Tu es maquillée naturellement. Tu es charmant, Kevin. Je dis juste la vérité. Mais bon, sinon, on revient à nos moutons. Tu as dit produit bio. Oui. Mais attends, produit bio, ça coûte cher. Alors, tout le monde n'a pas les moyens d'acheter. Alors, pas du tout. Aujourd'hui, les produits bio coûtent, pas, enfin, coûtent moins cher que des produits de grandes marques de maquillage. Oui. Et sont accessibles assez facilement. On en trouve dans les supermarchés, dans les pharmacies. Mm-hmm. Voilà, donc c'est pas forcément un coût très important. Aujourd'hui, beaucoup de gens mettent de l'argent dans des produits technologiques très chers. Mm-hmm. Je pense que effectivement, acheter des produits bio, c'est pour la bonne cause. Donc, c'est pas forcément beaucoup plus cher que des produits dits classiques. D'accord. Je vois ce que tu veux dire, c'est qu'en fait, les gens, ils peuvent faire des efforts à acheter du bio. Même si c'est un petit peu, de temps en temps, c'est un peu plus cher, mais pas une énorme différence. Que, surtout que c'est pour une bonne cause, mais quand ils sont prêts à payer des téléphones à 1000 euros, mm-hmm. donc ils peuvent faire des efforts à acheter des produits bio, peut-être à 3 euros de plus. Tout à fait. D'accord, mais écoute, c'est pas faux ce que tu dis, tu as raison. Et donc, j'y vais, moi personnellement, j'y vais, peut-être j'y vais. Essayer de réfléchir à ce que tu viens de dire. Et puis, à part ça Donc une fois que je suis prête, ben, je pars au travail mm-hmm. et je prends en fait les transports en commun. Je n'utilise pas ma voiture personnelle. D'accord. Je prends les transports en commun ben, pour éviter les embouteillages et éviter aussi ben, d'en faire. Mm-hmm. Et puis, c'est très bon aussi pour de faire de l'activité physique plutôt que de prendre sa voiture. Ouais, on prend un peu l'air fraîche aussi. Oui. Et est-ce que tu as permis de conduire ? Oui, ça fait longtemps que j'ai le permis. D'accord, ok, bah écoute. Je vois que tu as parlé de santé. Oui. Que ça te permet de faire une activité physique. Est-ce que, justement, est-ce que tu fais quelque chose dans la journée qui est lié proprement à ta santé ? Oui. Un geste. Aujourd'hui, effectivement, ce qui est lié à la santé, c'est aussi la nourriture. Mm-hmm. Et donc, par rapport à la nourriture, je n'achète que des produits frais, mm-hmm. Et encore une fois, sans emballage, mm-hmm. Voilà, qui sont sains pour la santé. D'accord. Donc, en fait, tu essayes d'acheter, par exemple, si je comprends bien, dans des marchés où il y a des produits qui sont un petit peu pas dans des emballages. Oui, tout à fait. D'accord, ok. Et donc après, une fois que tu achètes tes produits frais, est-ce qu'il y a autre chose, par exemple, que tu rajoutes ? Alors effectivement, mais quand je vais faire mes courses, ouais. par exemple, je fais très attention à la publicité. J'essaie de ne pas me faire... D'être victime de la publicité, à savoir je n'achète que ce que je consomme, ce dont j'ai besoin. Okay. Je ne vais pas acheter, par exemple, parce que c'est en réduction, avec 50% de réduction. L'objectif, c'est de vraiment, je n'achète que ce dont j'ai besoin pour éviter le gaspillage et éviter... par la suite, de jeter ce qui est inutile pour moi. D'accord, oui. En fait, je comprends la logique que tu as. C'est que, en fait, toi, tu achètes vraiment ce que tu as besoin. C'est pas parce que il y a des gens, en fait, ils arrivent dans des supermarchés. Mais en fait, des fois, ils voient 50%, 60% de réduction, même s'ils n'ont pas besoin. Ils vont juste acheter parce que c'est... Il y a 60% dessus. Oui, mais une fois qu'ils ont acheté l'objet, en fait, ils arrivent à la maison et ils jettent comme ça l'objet. Soit ils utilisent 2-3 jours parce qu'ils sont contents de l'acheter et après, bon, l'objet il va dans la poubelle. Oui, tout à fait. Donc, ça fait plus de déchets, comme on vient de dire au début de la,
les vidéos, ça fait de plus en plus de déchets électroniques, tout ça. Oui, tout à fait. D'accord, donc en fait, moi je trouve que c'est une très, très bonne discipline par rapport à ça, parce que en fait, une fois qu'on prend l'habitude à consommer, que ce soit consommation, que ce soit fumé, ou même, j'y vais plus loin, en drogue, ou la consommation juste d'acheter, parce que je connais des gens qui ont, c'est devenu comme une maladie, oui, si j'achète pas, une addiction, voilà, merci, si j'achète pas une fois par semaine ou une fois par mois, en fait, ils se sentent pas, c'est pas comme s'ils n'existent pas. Oui. En fait, ils ont besoin de faire des achats régulièrement. Donc, oui, effectivement. Voilà. Aujourd'hui, dans notre société, il y a beaucoup de surconsommation. Oui, donc c'est ce qu'on n'a pas vraiment besoin. Oui. Et surtout, c'est ce que tu as dit très bien, c'est que même si des fois, nous, on n'a pas envie d'y acheter, en fait, on nous incite, on nous provoque quelque part, acheter, acheter. On ouvre l'ordinateur, on a des publicités. On voit dans des grandes surfaces, on voit des publicités, on prend un programme à la télé, on a des publicités, donc quelque part en fait notre il nous donne envie d'acheter, oui, alors qu'on n'en a pas besoin. Oui. Ok, écoute, c'est une fois de tout, encore une fois, c'est très très bien, je te remercie et puis un grand bravo à toi et à ton association, ce que vous faites, donc c'est parfait. Merci beaucoup à toi, Kevin, pour l'invitation et d'avoir pu échanger sur ce sujet-là. Ben écoute, ça fait toujours plaisir, mais ce que j'ai envie de dire aussi, c'est qu'aujourd'hui, avec le recul, je me dis, je te connaissais, certes je te connaissais, mais je me dis, je ne te connaissais pas si bien que ça, parce que ça remonte. Donc je ne pensais pas te connaître aussi bien. Ben oui, effectivement, on se connaît depuis longtemps maintenant, mais avec... Oui, on se connaît bien, mais dans le sens, ce que je veux dire, c'est que à l'époque je ne pensais pas que tu avais toutes ces idées dans ta tête, mm-hmm. et que peut-être que tu les avais, mais tu n'en parlais pas. Oui, alors effectivement, avec le temps déjà, mes habitudes ont changé, ma vision de la protection de la planète a changé aussi et je communique beaucoup plus sur les actes que je peux faire, que ce soit à titre personnel comme avec mon association, puisque ce sont des problématiques qui sont devenues de plus en plus importantes. Oui, comme quoi on dit, avec l'âge, on change. Oui, on devient sage. On devient sage, voilà. Donc, écoute, encore une fois, merci beaucoup. Merci surtout, en fait, ce que tu fais. Parce que ça concerne tout le monde, même si tu fais pour toi. Mais je pense que, quelque part, ça fait du bien aux autres aussi, surtout à la planète. Donc, moi, ce que je te dis, est-ce que tu as un dernier mot à dire à ceux qui nous écoutent ? Est-ce que tu as quelque chose à rajouter, à dire ? Oui, bien sûr. Écoutez, chers téléspectateurs, prenez soin de vous, de votre santé, faites des activités physiques, consommez des produits locaux, c'est primordial, des produits frais locaux, achetez dans votre commune, votre région, votre pays, pour éviter de faire venir des produits de l'autre bout du monde et donc d'importer. Et également, préservez les ressources naturelles comme l'eau, qui est aujourd'hui une ressource qui va être de plus en plus rare et qui est primordiale pour nous. Voilà, et donc soyez bienveillants envers notre planète. Ben écoute, c'était je pense que c'était un joli speech et je te remercie encore. Et puis j'ai envie de dire, je suis fier de toi, mademoiselle Florence. Merci beaucoup, Kevin, pour cette invitation et cet échange. Et ça fait plaisir. Je te remercie aussi. Donc, guys, aujourd'hui, la vidéo est, nous allons faire une petite vidéo. Donc, comme vous avez vu que Florence a fait ses idées avec nous, aujourd'hui, en France, les French citizens ont leur mindset beaucoup changé. धीरे धीरे वो अपनी कंफर्ट लाइफ से बाहर निकल रहे हैं
ताकि उनका शहर उनका जो स्टेट है वो कम से कम पोल्यूट हो. तो फ्लोरेंस जैसी और बहुत सारी शख्सियतें हैं जो दिन बर दिन डे बाई डे नंबर्स में बढ़ रही हैं, लेकिन मंजिल अभी काफ़ी दूर है. फ्रेंच में एक कहावत है पिती तपिती लुआजो फेसोनी. और एक बात और कि अगर आप भी रोज कोई ना कोई ऐसा कदम उठा रहे हैं या उठाना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे साथ शेयर जरूर कीजिएगा. हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आप आजकल क्या कर रहे हैं या आप क्या करना चाहते हैं. तो यहाँ पे वीडियो समाप्त होता है. तो आप सबका धन्यवाद. मेर्सी बुकू. पास उन थ्री बन जोने. अवाह. सत श्री अकाल. नमस्कार. बाय बाय. बाय गाइस. बाय बाय.